uyanixaka yazi uqala utya ipilchard phaa kula flat yakho phaa uqale ukhishwa spare uyaqala ukwazi nobona no spare ngosomxelela ngekakakazi zothabisa engabazama ngamakhwenkwe aphi lawo ngizoyibuyisa imali yakho ungawari imali ngani jonga ke into efuna ukundenzela yona ndifuna ubuyisana la ostebe bendikuthengele yona ubuyela kwabaphaqa bakho berelay uhlala ubanxiba nokunetha imvulu uyeva yes uzonyela bawuwa man ngicela unyawa uyabona ngoku jonga ngoku uyabona mamela jonga uyabona ngubani ixesha ngoku ndifuna ukuthi kubetha abo8 zibe zakho All-Star ziphendleni ufuna i-All-Star yakho ndifuna i-All-Star yami ndifuna i-All-Star yami uzenzani ngayo lase nto ithengisa nokusendleleni uyiqalisa noma kusendleleni ndinika amaphara apha endleleni aka uyideserve mase awudeserve man ungusatanakazi yazi nawu usakhani hawu dewe man yazi dewe bendikuthembe ngakhona man yazi into ozenzayo man ngathi udinga amasiko hamba uthenga ama-sweet uzoba right amasweet antoni angithi manje uyala hamba uthenga ama-sweet uzoba right ungawazi hey ndikholelwa ke le nto le hayi so she didn't know spare she didn't know spare uwe umuntu uthi ku spare ngendlela endiyibona ngayo kusho ukuthi ndim lo spare